bentengnya seorang untuk terhalang masuk neraka adalah ibadah puasa. Alhamdulillah, diperdengarkan sebentar tadi oleh Habib Abdullah bin Abdul Qadir Al-Habsyi tentang bagaimana kita merealisasikan hakikat puasa yang bukan hanya meninggalkan makan dan minum serta hal-hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu. Akan tetapi meraih kesempurnaan puasa dengan menjaga anggota badan kita daripada hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian yang kita ingin lakukan pada ibadah itu adalah meraih kesempurnaan ibadah. Ibadah tidak hanya fokus kepada mengetahui rukunnya, akan tetapi mencari kesempurnaannya. Di antara doa yang warid daripada Nabi SAW diajarkan kepada Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu anhu, katanya, ya Mu'adz, inni uhibbuk, faqul fi duburi kulli salatin, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Mu'adz, aku sayang pada kamu. Katakanlah setiap kali selesai daripada salat, ya Allah, bantulah aku untuk berzikir menyebut namamu. A'inni ala dzikrika, dan bantulah aku untuk bersyukur kepadamu, dan bantulah aku untuk sempurna dalam beribadah kepadamu. Kesempurnaan ibadah adalah yang menjadi sebab kabulnya itu ibadah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ibadah yang sempurna dan ibadah yang tidak sempurna. Dan diberitahukan oleh Allah, ibadah yang sempurna itu diterima oleh Allah, yang tak sempurna tak diterima oleh Allah. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidak sampai kepada Allah, tidak terima oleh Allah Subhanahu wa taala ibadah kurban kamu, darah yang mengalir daripada binatang kurban kamu, tetapi yang sampai diterima oleh Allah ketakwaan, yakni kesempurnaan ketika melakukan amal ibadah kurban dengan ikhlas. Itulah yang menyebabkan ibadah kurban itu diterima oleh Allah. Ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai dua anak Adam, Habil dan Qabil, yang kedua-duanya bersedekah, zahirnya adalah ibadah. Watul alaihim naba abnai Adama bil haqq id qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qal innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ceritakan wahai Rasulullah Muhammad tentang dua kisah anak Adam ketika kedua-duanya bersedekah, mengorbankan hartanya untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Qarraba qurbanan, mereka beribadah. Tetapi satu diterima, satu tidak. Bermakna ibadah ini ada yang terima, ada yang tidak diterima oleh Allah. Oleh sebab itu tidak fokus pada ibadah, aku sudah selesai beribadah. Tapi yang kita fokus adalah kesempurnaan ibadah, karena yang kita ingin capai pada ibadah, qabulul ibadah. Oleh sebab yang demikian, mereka orang-orang saleh, orang-orang arifin sangat risau pada ibadahnya, khawatir tidak diterima, karena qabul itu adalah rahasia yang disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada amal-amal ibadah yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Satu hari Nabi Musa berdoa kepada Allah meminta turun hujan. Maka dilakukan salat dan berdoa bersama dengan pengikutnya memohon hujan kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu hujan tidak turun. Lalu kemudian Nabi Musa bertanya kepada Allah, kenapa tidak turun hujan setelah kita memohon? Yang berdoa pun Nabi di situ. Maka kata Allah memberikan wahyu kepada Nabi Musa, wahai Musa, di tengah-tengah pengikut kamu itu ada orang yang berdosa, yang memutuskan tali silaturahim. Maka tak turun hujan yang diminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia yang berdosa tadi keluar daripada jamaah kamu, maka akan diberikan atau diturunkan atau dikabulkan doa Nabi Musa. Maka
Nabi Musa memberitahukan kepada kaumnya bahwasanya Allah tidak menurunkan hujan disebabkan ada di antara kamu yang berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang merasa berdosa kepada Allah, memutuskan tali silaturahim, silahkan keluar daripada jamaah ini karena kehadirannya menjadi sebab terhalangnya turunnya rahmat. Tak ada seorang pun yang keluar. Kemudian Nabi Musa bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, atau memohon sekali lagi kepada Allah, berdoa sekali lagi. Pada doa yang kedua hujan turun. Kata Nabi Musa, ya Allah, kami berdoa yang pertama tidak diturunkan hujan, katanya ada orang yang bermaksiat. Kami tanya tak ada yang yang keluar daripada jamaah itu. Lalu kami berdoa kali yang kedua, engkau turunkan hujan. Apa sebabnya? Kata Allah, ya, hamba tadi yang berdosa yang ada di tengah-tengah kamu itu bertaubat dengan sungguh-sungguh kepada aku, dan aku rahasiakan dia daripada kamu semua supaya tak terdedah dan tidak dipermalukan kalau dia keluar daripada jamaah. Demikian kabul yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang bersungguh-sungguh di dalam ibadahnya. Itulah yang dicari pada setiap ibadah. Risaulah kepada kabulul ibadah, untuk kita berusaha maksimum di dalam melakukan ibadah secara sempurna. Oleh sebab yang demikian, kedua-duanya anak Adam ketika bersedekah, satu diterima, satu tidak diterima. Lalu diberitahukan, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Yang diterima ibadah orang itu adalah kalau dia bertakwa kepada Allah. Artinya telus dalam ibadah, mencari kesempurnaan ibadah, termasuk ibadah puasa itu sendiri. Baginda Rasulullah bersabda, as-shaumu junnah. Ini puasa umpama benteng, umpama perisai, menghalang seseorang daripada masuk dalam neraka. Bentengnya seorang untuk terhalang masuk neraka adalah ibadah puasa. Malam yakhriqha, selagi mana puasa yang dilakukan itu tidak dilubangi, tidak dirosakkan, tidak dirobohkan. Benteng itu kalau roboh maka tiada lagi keamanan dan keselamatan. Ibadah puasa itu umpama benteng bagi seseorang, selagi mana orang yang berpuasa itu tidak merosakkan bentengnya itu. Dengan apa ya Rasulullah benteng puasa ini boleh runtuh, boleh roboh? Bikadzibin aw namimah, dengan berdusta dan juga mengadu domba. Ingat, kita beribadah di luar bulan Ramadan tidak boleh disamakan dengan ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan, seperti mana disampaikan oleh para masyayikh sebentar tadi. Dan kita tak akan mungkin kembali lagi ke bulan Ramadan bila sudah lepas bulan Ramadan ini dan kita belum tahu akan sampai Ramadan yang akan datang atau tidak. Ambil peluang di bulan Ramadan, jaga lisan, jaga tangan daripada komen atau viral, hal-hal yang kita boleh menjadi sebab komen kita itu boleh merosakkan kita punya ibadah. Ya salam, tadi yang disebutkan oleh para masyayikh kita ni, ibadah puasa tentang Lailatul Qadarnya yang lebih daripada 1000 bulan. Ibadahnya dilipat gandakan. Mudarasah Qurannya pun luar biasa. Keistimewaan yang tadi disebutkan itu boleh hilang semuanya dengan mulut. Boleh habis semuanya dengan tangan. Kalau dia menggunakannya pada tempat yang menyebabkan runtuhnya ibadah tadi. Oleh sebab itu jaga mulut dan juga tangan daripada berbuat sesuatu yang boleh merosakkan kesempurnaan ibadah, sehingga kita hanya mendapat suratul shaum, gambaran puasa, dan tidak ada hakikat puasa yang didapat. Alangkah ruginya orang itu bila dia berada di bulan puasa tidak mendapatkan fadilah puasa tersebut. Kita berdoa kepada Allah di majlis yang penuh dengan barakah ini, memohon kepada Allah agar supaya Allah anugerahkan kepada kita kesempurnaan ibadah puasa, sehingga kita dapat jadikan puasa itu menjadi benteng kepada kita yang menghalang kita daripada memasuki api neraka. Yang disampaikan juga oleh Nabi bahwa puasa itu dan juga Quran menjadi sebab syafaat kepada orang yang melakukannya, membaca Qurannya dan juga berpuasa dengan sempurna. Dan moga-moga Allah beri kekuatan kepada kita selama bulan Ramadan dan juga selepasnya untuk kita dapat menjaga kita punya lisan,
dan menjaga kita punya anggota tubuh badan daripada hal-hal yang boleh menghancurkan, menghilangkan, menghapuskan fadilah puasa dengan hanya sekedar satu kalimat. Kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala sentiasa jadikan lisan ini basah dengan zikir kepada Allah. Kalau tak boleh berkata yang baik, at least paling tidak mulut ini boleh diam daripada perkata yang tidak baik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan untuk mengawal hawa nafsu kita, emosi kita, marah kita, sehingga kita keluar daripada Ramadan membawa hikmah Ramadan yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberikan oleh Allah kepada orang yang bersungguh-sungguh ketika melakukan amal ibadah puasa di bulan Ramadan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan Ramadan tahun ini lebih baik daripada tahun sebelumnya. Kedatangan bulan Ramadan dan juga ramainya para jamaah dengan adanya shaf yang sudah boleh dirapatkan, moga-moga dengan ramainya masjid akan menjadi sebab terangkatnya wabak ini ya Rabbal Alamin. Diangkatnya bala ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan meramaikan rumah-rumah Allah di bulan Ramadan, bukan wabak yang turun tapi rahmat yang turun. Yang turun adalah hidayah, yang turun adalah barakah dari Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Dalam bacaan yang lain lafatahna, kalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, kami buka selebar-lebarnya pintu-pintu berkat daripada langit dan bumi. Itu yang kita harapkan daripada Allah dengan dua syarat, iman dan juga takwa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita orang-orang yang beriman dan juga yang bertakwa. Amin Allahumma amin.